Sõna, jõud, the power of the word. Sest su sõnadest mõistetakse sind õigeks ja su sõnadest mõistetakse sind süüdi. By the words thou shalt be justified, and by the words thou shalt be condemned. Inimene, kes tunneb sõna jõudu, muutub oma väljaütlemistes väga ettevaatlikuks. A person knowing the power of the word becomes very careful of his conversation. Tuleb jälgida, kuidas meie sõnadele reageeritakse ja teada, et sõnad lähevad alati täide. He has only to watch the reaction of his words to know that they do not return void. Oma kõneldud sõna kaudu kehtestab inimene enesele pidevalt seadusi. Through his spoken word, man is continually making laws for himself. Ma tundsin meest, kes rääkis. Ma jään alati bussist maha. I knew a man who said, I always miss the bus. See sõidab alati mul nina eest minema. It invariably pulls out just as I arrive. Tema tütar rääkis. Mina jõuan alati bussi peale. See saabub just siis, kui olen peatusesse jõudnud. See kestis aastaid. His daughter said, I always catch a bus. It's sure to come just as I get there. This occurred for years. Nad mõlemad olid kehtestanud endale seadused. Üks oli määratud ebaõnnestuma, teine õnnestuma. Each had made a separate law for himself, one of failure, one of success. See on ebausu psühholoogia. This is the psychology of superstitions. Hobuse raual või jänese kapsa lehel ei ole jõudu, kuid meie kõneldud sõna ja veendumus, et nad võivad tuua õnne, tekitavad alateadvuses ootusprogrammi, mis meelitab nendesse uskuma ja nägema õnnejuhust. The horse shoe or rabbit's foot contains no power, but man's spoken word and belief that it will bring him good luck creates expectantly in the subconscious mind and attracts a lucky situation. Mina leian, et see ei mõju enam, kui inimene on spirituaalselt arenenud ja tunneb kõrgemaid seadusi. I find, however, this will not work when man has advanced spiritually and knows a higher law. Inimene ei saa tagasi pöörata ja peab ebausu kõrvale heitma. One cannot turn back and must put away graven images. Näiteks saatis 2 meest minu kursuselt mitu kuud äris eriline edu, kui ühtäkki varises kõik kokku. For example, 2 men in my class had great success in business for several months, when suddenly everything went to smash. Üritasime situatsiooni analüüsida ja ma avastasin, et jaatavate kinnituste kordamise ning Jumalalt edu ja külluse palumise asemel olid mõlemad ostnud endale talismani. We tried to analyze the situation and I found, instead of making their affirmations and looking to God for success and prosperity, they had each bought a lucky monkey. Ma ütlesin, või nii, te eelistate uskuda pigem talismani kui Jumalat. I said, oh, I see, you have been trusting in the lucky monkeys instead of God. Heitke kõrvale talisman ja järgige andestamise seadust, sest inimesel on võime andestada või heastada oma vigu. Put away the lucky monkeys and call on the law of forgiveness, for man has power
to forgive or neutralize his mistakes. Mehed otsustasid talismanid söe tünni visata ja äri jätkus edukalt. They decided to throw the lucky monkeys down a Scovel hole and all went well again. See ei tähenda muidugi, et peaks iga talismani või hobuseraua minema viskama, kuid tuleb saavutada ära tundmine, et selle taga peitub jõud pärineb vaid ühest ja ainsast Jumalast ja see ese annab lihtsalt ootust tunda. This does not mean, however, that one should throw away every lucky ornament or horseshoe about the house. But he must recognize that the power back of it is the one and only power, God, and that the object simply gives him a feeling of expectancy. Ühel päeval olin koos sõbratariga, kes oli sügavas masenduses. I was with a friend one day who was in deep despair. Tänavat ületades võttis ta maast hobuseraua. In crossing the street, she picked up a horseshoe. Kohe täitus tema meel rõõmu ja lootusega. Immediately, she was filled with joy and hope. Ta ütles, et Jumal saatis talle hobuseraua, et ta julgust ei kaotaks. She said, God had sent her the horseshoe in order to keep up her courage. Sel hetkel oli see ainus, mis ta teadusesse talletus. It was indeed at that moment about the only thing that could have registered in her consciousness. Tal lootusest sai usk ja lõpptulemusena tegi ta suurepärase järelduse. Her hope became faith, and she ultimately made a wonderful demonstration. Tahan siin teha selgeks, et enne mainitud mehed uskusid ainult talismani, samal ajal kui see naine tundis hobuseraua taga ära kõrgema jõu. I wish to make the point clear that the men previously mentioned were depending on the monkeys alone, while this woman recognized the power back of the horseshoe. Minu enda puhul võttis kaua aega, enne kui jõudsin vabaneda veendumusest, et teatud asi valmistab mulle pettumust. I know in my own case, it took a long while to get out of a belief that a certain thing brought disappointment. Ma avastasin, et ainus viis panna toimuma muutus alateaduses oli lausuda järgmine kinnitus. I found the only way I could make a change in the subconscious was by asserting. Pole olemas kaht jõudu, on vaid üks jõud, Jumal. Seega ei saa tulla pettumust ja juhtunu tähendab rõõmsat üllatust. There are not two powers. There is only one power, God. Therefore, there are no disappointments, and this thing means a happy surprise. Sellest sai minu pidev jaatav kinnitus. Tähendasin muutust kohe ja rõõmsad üllatused asusid minu poole teele. I noticed the change at once and happy surprises commenced coming my way. Kuid igaühel ei lähe õige lausungi leidmine kergelt. Mul on üks sõbratar, kes väitis, et miski ei saa teda sundida redeljalt läbi kõndima. I have a friend who said nothing could induce her to walk under a ladder. Ma ütlesin talle, kui sa kardad, annad end mitte ühe, vaid kahe jõu, headuse ja kurjuse meelevalda. I said, if you are afraid, you are giving in to a belief in two powers, good and evil, instead of one. Kuna Jumal on absoluut, ei ole temale vastandlikku jõudu, kui inimene ise seda kurjuse jõudu välja ei mõtle. As God is absolute, there can be no opposing power,
unless man makes the force of evil for himself. Et näidata, et sa usud ainult üht jõudu, Jumalat, ja et kurjuses ei ole jõudu, jaluta järgmisel korral redeli alt läbi. To show you believe in only one power, God, and that there is no power or reality in evil, walk under the next ladder you see. Peagi pärast seda läks ta panka. Soon after she went to her bank. Ta soovis oma hoiulaeka juurde minna, ent teele jäi redel. She wished to open her box in the safety deposit vault, and there stood a ladder on her pathway. Hoiulaekani jõudmine ilma redeli alt läbi minemata oli võimatu. It was impossible to reach the box without passing under the ladder. Ta lõi kartma ja kõndis tagasi. She quailed with fear and turned back. Ta ei suutnud hirmule silma vaadata. She could not face the lion on her pathway. Kui ta pangast väljunud oli, kõlasid tal kõrvus minu sõnad, et otsustas tagasi minna ning redeli alt läbi jalutada. However, when she reached the street, my words rang in her ears and she decided to return and walk under it. See oli tema elu suur hetk, sest redelid olid teda aastaid kammitsas hoidnud. It was a big moment in her life, for ladders had held her in bondage for years. Ta sammus tagasi panga hoiulaeka ruumi ja redel oli kadunud. She retraced her steps to the vault and the ladder was no longer there. Seda juhtub väga tihti. This so often happens. Kui keegi on valmis tegema midagi, mida ta kardab, siis ta ei pea seda tegema. If one is willing to do a thing he is afraid to do, he does not have to. See on mitte vastupanu seadus, mida nii vähe mõistetakse. It is the law of non-resistance, which is so little understood. On öeldud, et julgus hõlmab geniaalsust ja maagiat. Someone has said that courage contains genius and magic. Seisa kartmatult olukorraga silmitsi ja nagu maagia väel polegi enam, millega silmitsi seista. Hirmu tekitav asjaolu kaob ise enesest. Face a situation fearlessly, and there is no situation to face. It falls away of its own weight. Seletus on, et hirm meelitas redeli naise teele ja hirmu puudumine kõrvaldas selle. The explanation is that fear attracted the ladder on the woman's pathway and fearlessness removed it. Nähtamatud jõud töötavad inimese kasuks, kes alati ise niite tõmbab, kuigi ta seda ise ei tea. Thus the invisible forces are ever working for man who is always pulling the strings himself, though he does not know it. Tänu sõnade vibreerivale jõule tõmbab inimene ligi seda, mida välja ütleb. Owing to the vibratory power of words, whatever man voices, he begins to attract. Kui me teame, kuidas asjad käivad, oleme sõnadega ettevaatlikumad. After man knows the truth, he cannot be too careful of his words. Inimesed, kes pidevalt haigustest räägivad, kutsuvad neid paratamatult ligi. People who continually speak of disease invariably attract it. Näiteks on mul sõber, kes telefonis sageli ütleb, tule mulle külla ja peame maha ühe korraliku jututunni vana kombe kohaselt. For example, I have a friend who often says on the phone, do come to see me and have a fine old-fashioned chat. See vana kombe kohaselt tähendab tunnikest, kuhu mahub 500 kuni 1000 destruktiivset sõna,
peamisteks teemadeks kaotus, puudus, ebaõnn ja haigused. This old-fashioned chat means an hour of about 500 to 1,000 destructive words, the principal topics being loss, lack, failure and sickness. Ma vastan talle, ei, tänan. I reply, no, I thank you. Vana kombe kohaselt peetud jututunde on mu elus olnud piisavalt. Need lähevad liiga kalliks maksma. I've had enough old-fashioned chats in my life. They are too expensive. Aga ma olen hea meelega nõus lobisema uue kombe kohaselt ning rääkima sellest, mida me tahame, mitte mida me ei taha. But I will be glad to have a new-fashioned chat and talk about what we want, not what we don't want. Vana mõttetera ütleb, inimene julgeb kasutada sõnu vaid 3 eesmärgiga, tervendamiseks, õnnistamiseks või edu soovimiseks. There is an old saying that man only dares use his words for 3 purposes, to heal, bless or prosper. Mida inimene teiste kohta räägib, räägivad teised temast ja see, mida ta soovib kellelegi teisele, saab osaks talle endale. What man says of others will be said of him, and what he wishes for another, he is wishing for himself. Needused, nagu kanadki, tulevad koju õrrele istuma. Curses, like chickens, come home to roost. Kui inimene soovib kellelegi halba, tõmbab ta halva enda poole teele. If a man wishes someone bad luck, he is sure to attract bad luck himself. Kui ta soovib aidata kellelgi edu saavutada, aitab ta edu saavutada ka endal. If he wishes to aid someone to success, he is wishing and aiding himself to success. Keha saab kõneldud sõna ja selge nägemuse kaudu taastada ning haiguse täielikult teadusest eemaldada. The body may be renewed and transformed through the spoken word and clear vision, and disease be completely wiped out of the consciousness. Metafüüsikud teavad, et kõikidel haigustel on vaimne ekvivalent ja et ravida keha, peab esmalt ravima hinge. The metaphysician knows that all disease has a mental correspondence, and in order to heal the body, one must first heal the soul. Hing on alateadvus ja see tuleb päästa ekslikust mõtlemisest. The soul is the subconscious mind, and it must be saved from wrong thinking. Tema kosutab mu hinge. He restoreth my soul. See tähendab, et alateadvus või hing tuleb taastada õigete mõtetega ja müstiline abielu on hinge ja vaimu abielu, mida võiksime nimetada alateadvuse ja üliteadvuse ühenduseks. This means that the subconscious mind or soul must be restored with the right ideas, and the mystical marriage is the marriage of the soul and the spirit or the subconscious and superconscious mind. Nad peavad saama üheks. They must be one. Kui alateadvus on täidetud üliteadvuse täiuslike mõtetega, saavad Jumal ja inimene üheks. When the subconscious is flooded with the perfect ideas of the superconscious, God and man are one. Mina ja isa oleme üks. I and the Father are one. See tähendab, et tema on täiuslike mõtete kuningriik, et oleme loodud Jumala näo ja ettekujutuse järgi ning sellistena on meile antud jõud ja ülemvõim kõige, loodud asjade, teaduse, keha ja vaimu üle. That is, he is one with the realm of perfect ideas. He is the man made in God's likeness and image, imagination,
and is given power and dominion over all created things, his mind, body and affairs. Võib kindlalt öelda, et kõik haigused ja hädad tulenevad armastuse seaduse rikkumisest. It is safe to say that all sickness and unhappiness come from the violation of the law of love. Ma annan teile uue käsu, armastage üksteist ja elumängus võidab armastuse hea tahe kõik. A new commandment I give unto you, love one another, and in the game of life, love or goodwill takes every trick. Näiteks ühel naisel, keda tean, oli aastaid kohutav nahahaigus. For example, a woman I know had for years an appearance of a terrible skin disease. Arstid rääkisid talle, et haigus on ravimatu ja ta oli meeleheitel. The doctors told her it was incurable and she was in despair. Ta töötas teatris ja kartis, et peab ametist loobuma, kuid teisi sissetulekuid talle ei olnud. She was on the stage and she feared she would soon have to give up her profession and she had no other means of support. Ta sai hea lepingu ja esietendus oli menukas. She, however, procured a good engagement and on the opening night made a great hit. Kriitikud laususid meelitussõnu ja ta oli elevil. She received flattering notices from the critics and was joyful and elated. Järgmisel päeval sai ta vallandamisteate. The next day she received a notice of dismissal. Selle taga oli üks näitetrupi liige, kes kadestas tema edu. A man in the cast had been jealous of her success and had caused her to be sent away. Oh, Jumal, ära lase mul seda inimest vihata. Oh God, don't let me hate that man. Tol õhtul istus ta mitu tundi selle mõttega. That night she worked for hours in the silence. Ta rääkis. Minu üle laskus peagi suur vaikus. She said, I soon came into a very deep silence. Tundus, et olen enesega rahu teinud, samuti selle inimese ja kogu maailmaga. I seemed to be at peace with myself, with the man and with the whole world. Jätkasin mõtisklemist veel 2 õhtul ja 3. päeval avastasin, et nahahaigus on täielikult taandunud. I continued this for 2 following nights and on the 3rd day I found I was healed completely of the skin disease. Paludes armastust või vähemalt head tahet, oli ta täitnud seadust. In asking for love or goodwill, she had fulfilled the law. Nii on armastus seaduse täitmine. For love is the fulfilling of the law. Ja haigus, mis oli tekkinud alateadlikust pahaks panemisest, oli kadunud. And the disease which came from subconscious resentment was wiped out. Pidev kritiseerimine põhjustab reumatismi, kuna kriitilised ebaharmoonilised mõtted tekitavad pahaloomulisi veresetteid, mis ladestuvad liigestes. Continual criticism produces rheumatism, as critical, inharmonious thoughts cause unnatural deposits in the blood, which settle in the joints. Väärmoodustiste teket põhjustavad kadedus, viha, andestamatus, hirm ja nii edasi. False growths are caused by jealousy, hatred, unforgiveness, fear, etc. Kõikide haiguste põhjustajaks on vaim, mitte haigus. Every disease is caused by a mind not at ease. Kord rääkisin oma kursusele,
Ei ole mõtet esitada kellelegi küsimust, mis teile muret teeb. I said once in my class, there is no use asking anyone, what's the matter with you? Sama hästi võiksime öelda, kes teile muret teeb. We might just as well say, who's the matter with you? Andestamatus on kõige tavalisem haiguse põhjustaja. Unforgiveness is the most prolific cause of disease. See kurnab arterit või maksa ning mõjutab silmanägemist. It will harden arteries or liver and affect the eyesight. See toob kaasa lõputult haiguseid. In its train are endless ills. Kohtusin naisega, kes väitis, et haigestus mürgitatud austri söömisest. I called on a woman one day who said she was ill from having eaten a poisoned oyster. Ma vastasin, oh ei, auster pole milleski süüdi. Teie mürgitasite austri. I replied, oh no, the oyster was harmless. You poisoned the oyster. Mis teile muret teeb? What's the matter with you? Naine vastas, umbes 19 inimest. She answered, oh, about 19 people. Ta oli tülitsenud 19 inimesega ja muutunud sellest nii disharmooniliseks, et tõmbas ligi vale austri. She had quarreled with 19 people and had become so inharmonious that she attracted the wrong oyster. Välise harmoonia puudumine viitab sisemise harmoonia puudumisele. Any inharmony on the external indicates there is mental inharmony. Nii nagu sees, nõnda ka väljas. As the within, so the without. Inimese ainukesed vaenlased on tema sees. Man's only enemies are within himself. Ja inimeste vaenlasteks saavad tema kodakondsed. And a man's foes shall be they of his own household. Inimese enda isiksus on kõige ohtlikum vaenlane, kellest jagu saada, sest siin planeedil valitseb armastus. Personality is one of the last enemies to be overcome, as this planet is taking its initiation in love. Kristuse sõnum oli, ja maa peal rahu, inimestest hea meel. It was Christ's message, peace on earth, good will towards man. Valgustuse saanud inimene püüdleb enese täiustamise poole. The enlightened man, therefore, endeavors to perfect himself upon his neighbor. Ta töötab iseendaga, et saata välja head tahet ja õnnistust igale inimesele ja seejuures on kõige vaimustavam, et kui ta teist õnnistab, ei ole sel jõudu talle halba soovida. His work is with himself, to send out good will and blessings to every man. And the marvelous thing is that if one blesses a man, he has no power to harm him. Näiteks tuli minu juurde üks mees, kes palus minult abi oma äri õnnestumise heaks. For example, a man came to me asking to treat for success in business. Ta müüs seadmeid, ent linna oli ilmunud rivaal, kes müüs tema sõnul paremaid seadmeid. He was selling machinery, and a rival appeared on the scene with what he proclaimed was a better machine, and my friend feared defeat. Mu sõber kartis konkurentsist välja langeda. My friend feared defeat. Ma ütlesin talle, esmalt tuleb vabaneda hirmust ja teada, et maailm on loodud täiuslikuks ja kaitseb sind ja jumalik tahe peab valitsema. I said,
First of all, we must wipe out all fear and know that God protects your interests and that the divine idea must come out of the situation. Mis tähendab, et õiget seadet müüb õige inimene õigele inimesele. That is, the right machiner will be sold by the right man to the right man. Ja lisasin, ära lase pähe ühtki kriitilist mõtet. And I added, don't hold one critical thought towards that man. Anna mehele oma õnnistus ja ole valmis oma seadmeid mitte müüma, kui jumalik tahe on niisugune. Bless him all day and be willing not to sell your machine if it isn't the divine idea. Mees läks kohtumisele kartmatult ja vastupanuta ning rivaalile õnnistust soovides. So he went to the meeting, fearless and non-resistant and blessing the other man. Hiljem rääkis sõber, et lahendus oli ootamatu. He said, the outcome was very remarkable. Teise mehe masin keeldus käivitumast ja tema müüs enda seadme vaevata maha. The other man's machine refused to work and he sold his without the slightest difficulty. Aga mina ütlen teile, armastage oma vaenlasi ja palvetage nende eest, kes teid taga kiusavad. But I say unto you, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you, and pray for them which spitefully use you and persecute you. Hea tahe tekitab tugeva kaitseaura inimese ümber, kes selle välja saadab ja ei ole edu ühelgi relval, mis valmistatakse sinu vastu. Good will produces a great aura of protection about the one who sends it, and no weapon that is formed against him shall prosper. Teisi sõnu, armastus ja hea tahe hävitavad vaenlased inimese mina sees. Seega pole inimesel väliseid vaenlasi. In other words, love and goodwill destroy the enemies within oneself, therefore one has no enemies on the external. On rahu maa peal sellele, kes tuleb hea tahtega inimeste juurde. There is peace on earth for him who sends goodwill to man.